Kadokave aphan tame Bhomkuru adap keme akardom. Pini nanglitum aphan mate nanglitum pen ison sonni alam kachethanji aphansi neli ning hanglo. Mate nanglitum pen ison sonni alam mate ison sonni alam kachepaklangji aphan, neli opinion nang kachepaklangji aphansi neli pini labangso video pen vanglo. Si video kecheng pen kejut an sitame kelangji aphansi kadokave kelang atum aphan sitame choningrilo. Pini neli labangso video pen nanglitum pen kachethan kangtung mate nanglitum pen kache-share kangtung alamthe ke lapu henlo. Jasemet ke kevangji niphai nerkep pusi kachiklo, Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik labangso aphuthak ison sonni neli ning arlo kedo-e lapen neli ning arlo kamatha labangso alam nanglitum pen kache-shareji aphansi neli pini labangso video pen vanglo. Ante ajir pading nangnelo, nanglitum kadokave aphan sitame choningrilo, choningri thule thotlo, video kecheng pen kejut an sitame kelangji aphansi. Alamthe abang ke lapu henlo. Non ilitum aphrang jong pini pen lakha damlo pulo tangte non nithom aphi, nini aphi lote ilitum pini pen nithom aphi lote, nini aphi lote ilitum Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik mate election vote jokpo. Si labangso vote kejokji aphan non pini penap angbong ke vote ka-campaign atum sitame rat chari asong, songve puno prekjam prekjam atum sitame alangtum aning hang aling un an pen, thek an pen, rat aphan vote kapajokji aphan ka-campaign angdung kiti asonsi ilitum theklonglo. Si labangso angbong pen non adihu a-election aphan, election campaign, campaigner atum mate candidate atum pen ilitum voters atum aphan aning nangpadokji pura nangka-campaign labangso ahut ison sonni alam ilitum theklong. Laphan apar tame non adihu a-election ilitum Karbi akhei aphan isi akamatha meme lapen neli jongjong kamatha isi kaphere dam meme ke lapuson henlo, nanglitum kadokave sitame matha tahaiji, munthi tahaiji. Si alamthe ke lapu henlo, non adihu a-election akhondo jasemet candidate atum, candidate angbong ilitum Karbi Anglong ahavar ke Sixth Schedule area lo. Sixth Schedule area pulo tangte ladak ke inglong aso atum aphan ansi an van dochot mate inglong aso atum aphansi ajat akam alam sitame aphrang kebi lapen latum aphansi kepanong pilo pu ilitum kadokave sitame Sixth Schedule emek epaprang atum ilitum aphan ethanlo. Tangte lapuson angbong ahut, non adihu election ahut, ilitum inglong aso pen apara kaprek keche kebe aso atum sitame, arleng atum kipu kona mana atum sitame labangso election along kachepatedunji aphan banghini kethom ilitum theklong. Si labangso akeche atum mate akeche ahom, kona mana atum, candidate atum punang ho. Non adihu ka-campaign ahut ilong longni ilitum social media along pen chetheklong. Ejahak atum kipu, ejahak atum alam kaningje, ilitum Karbi akhei aphan kamatha meme lapen ilitum Karbi akhei aphan mo aphi ave mate future generation aphan ilitum kaphere kachere dam meme ason, ison sonni ilitum chetheklong. Jasemet ke lapuson henlo, inut banghini atum kaningje lapen ilitum social media along ketheklong. Amuka adim nephan ke Karbi a-voters ke nangpipedet achok, ne ke kehailo, lapen Karbi a-voters nangne nephan ke Karbi a-voters atum vote nangjokdedet ta ne ke kehailo pu kacheparoka pen kaningje alam sitame ilitum social media along pen arjulong. Si lapuson laso alam jongsi ilitum matha dam parsiklo pulo tangte lake ilitum aphan, ilitum inglong aso aphan jasemet Karbi akhei aphan ke lake kaphere meme ang-ang lo pu henlo neli ke inutvet kamatha dam alam ke. Lasi nanglitum ta matha tahaiji. Si non adihu election ahut la ilitum mathadun pame nangji pu nangkeklangrok ke ladak henlo. Kopi apotma pulo tangte ilitum Karbi Anglong ahavar arlo a-constituency tin sitame ilitum Karbi akhei do. Hala dak a-Karbi akhei atum jongsi Karbi a-vote jok-un-e, Karbi a-voters atum vote jok-un-e pinta alangtum kehailo pulo tangte lake ilitum a-Karbi akhei aphan ke ko-ansi kaphere memeji ma nanglitum ta munthi tha. Lapen ke ilitum cheroktok pen kedo nangji, lapen cheroktok pen non adihu ilitum vote kejokdun nangji akenangsot pu alam ke ladak henlo. Kopi apot pulo tangte ilitum avote kejok, ilitum akachongvai jongsi akechokche neli chongvai rong pulo tangte, ilitum akhei, ilitum aphan ake-ongpi mate mo aphi akesung keboi abangke ilitum chelakha masi un-e. Lasi non adihu election avote kejokji aphan avoters, ilitum Karbi avoters atum matha pame nangji pu neli kipudam kangtung ke lahenlo. Non alom adihu ilitum avoters atum aphan jasemet rong rup angkang arlo prekjam prekjam aparty, prekjam prekjam amonit atum pen kachingki long ahut kachethan ateng pulo tangte campaigner atum, ejahak atum kipu ke, ejahak atum ke Orunodoi vote jongsi nangpipe pute Orunodoi longle, hemso longle, amuka longle, thoi lason longle nangpipe pu kaprek kaprek ilitum voters atum aphan nangkether nangkehap ason nangnak lapuson pulo tangte, lapuson kachethan atum si matame do, lapen lapuson alam tame do. Pen ejahak atum abangke haidet te kopisi klemji, lapen kosonsi Karbi akhei aphan kam klempiji ma, lapuson alamthe ilitum voters atum aphan nangkethan ta do. A-issue avepin kaprek kaprek ka-campaign iji alamthe avepin pen ili along, ilong vote nangkehang nangkerek atum tame do. Lapuson pulo tangte ili avote kejok kopisi ili ale doji ma, la itum munthi dam sinang. Non adihu ilitum kamatha keparsik nangji ke lahenlo. Ilitum avote kejok, ilitum vote kejok nangvekpo, athe ilitum arideng ke kangvai si iphan jakong pichot. Bonta ili ingvai tangdetlo te laphan kepasunji ajakong ili ave. Lapusi kangvai ahutsi ili ingvai pame nangji pu neli kadokave aphan kachiningri mate kaningje kangtung mate nanglitum pen kachematha matha rap penang pu kipu kangtung abangke. Ilitum India a-constitution ilitum aphan jakong kethip ke kipilo. Bangphu jongsi ining dokde lapen la abang kechokche pulote laphan abangke itum ingvaivedetpo. Kachongvai ajakong iliphan kipi henlo ilitum India constitution ke kemenei lapen ilitum aphan jakong kipinei ke. Si labangso kangvai ahut non adihu ilitum ingvaidun pameme pulo tangte ilitum Karbi akhei aphan akesungpik angthek mo itum asomar somar atum aphan nanglethek. Lasi kachininei mate ilitum kachini jasemet itum kamunthinei abangke lahenlo. Orunodoi apoisa itum longpo, hemso itum longpo, ting itum longpo, kaprek kaprek avarsai itum long tahai pon mene. Sitame lapen le ilitum akhei kereng iji kali ilitum kachininei abangke. Ilitum Orunodoi apoisa longpo, labang ilitum klempo. Sitame ilitum jongsi jakong ave pulo tangte kosonsi itum matha unji, nangli matha tha, munthi tha. Ilitum a-ok abang along, ilitum e-arje mesenlo, ilitum kethe keding mesenlo. Bonsitame itum ejakong ave, thur un-e dam un-e pulo tangte paralyze ason nangmandet pulo tangte labangso amonit kopisi ajakong dolang, nanglitum munthi tha. Ilitum Karbi akhei sitame bo paralyze nangmandet na pu henlo neli ke kamatha kaphere damthe ke. Lasi non adihu ilitum ako chirui thu le tholonang. Ilitum avote kejok lake ilitum akhei aphan, ilitum ahamphang aphan, ilitum inglong aso jasemet Karbi akhei aphan nangkamatha thek abangphu bangphi lapen labangso asong aphan le itum kachongvaiji akenangsot kethe binong puke ilitum chinidam nangji pu henlo neli kamatha abangke. Pen thu abangke lahenlo, ilitum ako kamatha dunthu, ilitum kachini thu nangji abangke lahenlo. Non adihu ilitum a-CM amethang vangphlut si election along along, election rally mate election campaign meeting along thanlo, Karbi Anglong ke develop, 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 only develop pusitame ilitum a-video, ilitum alangli lam kethan along itum theklong. Ilitum develop po, ilitum ahavar develop po, ningkan kep angbong ilitum keho kephik kedok, kethu kedok ilitum chomat longlo. Si ko-ansi ilitum Karbi Anglong develop ma, lake ilitum Karbi akhei atum charju nangnelo. Anuttin tame ilitum chinireplo, nelitum arong non amat, nelitum ke kaprek kaprek avarsai kelong ke aphi alamlo. Nelitum ke arong amen masi aveset, village court masi aveset. Ayushman Bharat aphan sitame ka-apply dunji, labangso Ayushman Bharat ali kecho-endunji aphan sitame village name lapen village code kavedet ajoine nelitum arong rat atum ke Ayushman a-facility mate Ayushman Bharat ali kopima sitame nelitum cho-en longle. Ningduk meme binong. Si lason athak ilitum ka-develop, ko-an develop lo lake ilitum kadokave tame chini. Rong atok ano, inglong atok ano, ilitum Karbi akhei kedo adim adim jongsi ilitum atok ano chihumri damlo pulo tangte, haladak ilitum kachingthur, ilitum develop ko-an ma ilitum chechinilo. Si lahenlo neli kipu dam abangke, Ahok ahak alam ilitum develop nangpadevelop nang, ilitum arong rup ajo ali tovar motor gari kadokave nangpacheleng phun lonang, se kelang adim nangpapi lonang, me nangpapi lonang, lapen ke tovar nangpapi lonang, pen tovar phone, mobile phone kachingkiji aphan ilitum aphan nangpapirep lonang. Jongsi la nangpirep setame ilitum ajakong jongsi ave pulo tangte ilitum kosonsi cheharjak unji ilitum akhei atum. Munthi tha. Vo atum ke kangjarji aphan ajakong ke avengkong henlo alangtum aphan. Avengkong jongsi isi bak keloklo pulo tangte labangso vo ke kopisi manji ma, kopisi nanglitum, ilitum theklong. Labangso vo ke longle klo ham pu laphan abangke maran mareng api atum archurin, churin pen apar ke thangta chethek-un-e lapen thangta klem thekthelo. Sitame alang avengkong metik ahut abangke alangphan badu tame chuvodun phun-elo, sining thek emek thektik ino thektik si alang kangjar patelanglo ajakong dokok pen ajok. Si pini ilitum Karbi akhei tame lapu henlo, pini ilitum ejakong jongsi avelo pulo tangte ilitum kopisi manji, munthi tha. Non kepangbar alam ilitum a-election alam, lako election along langdam pusinang. Ilitum a-election, ilitum la kepahai nangne pu akehaidet pen ajok haidetpo. Nanghai ta nanghaipo. Latum nanghaidet aphi jongsi keche kebe aso aphan jongsi sonthom ahormu ilitum Karbi Anglong along high command punang ba akethe kere atum nangpabak pitan sinang, arpu nangpapitan sinang. LSB chairman ason, Land and Revenue EM ason, pen pudampar alam kali arpu kethenei si EM ason nangpabak pitan sinang, ilitum Karbi akhei atum ko-ansi chethe vang meji, ko-ansi itum reng meji, munthi tha. Kematha amatsi ilitum matha un-e si jirpo lapen jirpi atum, don rap atum. Ilitum aphrang, ilitum akhei kejok van nangji aphan jongsi itum matha nangji pulo tangte, non adihu election ilitum matha pame nangji. Non adihu ilitum akamatha jongsi kopine kechokche do pulo tangte, akechokche itum chongvai rong pulo tangte, mo aphi ilitum aphan, ilitum asomar somar atum aphan kopi akesung vangji ilitum matha amatsi un-e. Itum akachongvai malomso, itum akachongvai akelet pen ajoksi ilitum akhei malete, ilitum Karbi akhei aphan mo aphi a-ove atum aphan nangpasungdet thek. Lapen halatum achethe kevang un-e ason ta nangman thek. Kepangbar alam Tripura ason thak nangmandet pulo tangte, ilitum Karbi akhei atum kopi kopusonsi manji, labangke ilitum ining ipok ta matha un-e don atum. Si matha pame nang, apor dolang, ningve pini, ningve penap lapen penapdik durmi arni an ilitum, durmi arni kali, thelang arni an tame ilitum kamathaji aphan apor dolang don atum. Si itum matha pame lonang. Ilitum akhei, ilitum anim rokom, ilitum ajutang jubat, ilitum alam aki, ilitum ahavar, ilitum alongle phelang kachiraikomji kopi asongsi itum aphan nangkeklempi ma, halabangso asong aphan le itum mathadunde pulo tangte, ilitum kachongvai nangkechokche nangmandetpo. La jongsi nangmandetlo pulo tangte mo pen itum kachethan tang ason thaksi mo aphi itum a-ove aphan kethepik akesung itum aphan nangplangdet thek. Lapusi jirpo lapen jirpi atum, ilitum a-vote lake ok ethan hor ejoi along kachijordundet nangji ahormu kali. Ilitum a-vote lake ajakong thepik. Ilitum a-vote lake isi akhei lapen isi ahavar, isi adet aphan kelarphit un lapen kepavirdet un ajakong ta do. Apotsi ilitum a-vote jongsi kachongvai konane klurong pulo tangte lake ilitum akhei aphan mate ilitum ahavar aphan akehingno angthek nangvanpidet thek. Lasi don marli atum, ilitum manghu nangnelo. Ilitum ejakong si kenangji. Ejakong jongsi kavelo pulo tangte ilitum kopisi manji. Hem ihum ilitum ahemtun along jongsi kiri karlanpi abang inutbak nangsodet pulo tangte labangso ahem ke kopisi manji, nangli munthi tha. Si Karbi Anglong ilitum ahemtun along, ilitum ahemtun aphan ke kiri karlanpi abang ke ilitum henlo. Si ilitum jongsi ejakong avelo pulo tangte kopi manji labangso Karbi Anglong, ilitum akhei, ilitum alongri, nangli longri, nangli havar, nangli hapat, ilitum ahavar, ilitum ahapat, kopusonsi nangmanji. Ilitum a-life, mate ilitum akai, ilitum Karbi akhei, khei achethe lapen khei akai lake real life kali. Film lamarjan kacheparjan atum, lamarjan kasemar atum ke chiniji. Isi asot, Isi a-scene along, isi a-scene along, isi a-shot enpo, labangso shot ke konane chokche chotlang pulo tangte lake pachok thume mate edit thume. Sitame ilitum akachongvai, non adihu ilitum akachongvaiji ke lake, jongsi ilitum kechokchelo pulo tangte ladak ke pachokji, ka-editji apor masi avelo. Apotsi la non nithom angbong ilitum matha pamelonang, ilitum ahavar, ilitum akhei, ilitum alongri, ilitum ahavar hapar aphan nangkamathapi, halabangso asong aphan itum chongvaidunnang. Halabangso abangphu aphan le itum, abangphi aphan le itum chongvaidunnang. Hala aphan le itum pahailonang. Lapu kali pulo tangte non ilitum Karbi akhei atum kesung kopi lake ilitum kadokave ta chechinilo. Ilitum Karbi akhei kesung-olo, virdetpo pu, Karbi ke kevirlo, kevirlo pu ke ilitum ningje prai. Sitame kepavirvedetji asai jongsi ili klemklelo pulo tangte ilitum Karbi kevirlo pu kamatha chot ke, keningje chot ke itum aphan kopi ale doji. Hastro Bible along lasonsi pulo. Kekroi tame jongsi akam ave pulo tangte kethitang. Pu lason athaksi ilitum akekroi, Karbi kevirlo pu ilitum kroilo. Sitame labangso kekroiji, Karbi kevirlo, kepavirvedetji aphan jongsi ilitum akam klemkle pulo tangte lake itum Karbi kevirlo pu ke, ilitum kipu ke lake ajongjong chot akethitang asonsi mandetpo. Si don marli atum, itum manghu nanglo, non aphong itum chongvai pamelonang, neli non itum aphan choningri lethotlo, ilitum abangphu bangphi, kangvai, abangphu bangphi aphan itum kangvaiji ajakong ke nangli lapen neli alongsi do. Ilitum a-voters ke hor-ok pen kachijordun nangji, ilitum a-vote ke hor-ok pen kachijordun nangji ahormu kali. Apotsi matha pamelonang. Ahokpet asong, ahokpet abangphu aphan itum chongvaidunlonang. Iphan konane nangjapengji abangphu asong aphan abang itum chongvaivedet ra, ilitum Karbi akhei aphan emek kepaprang, kopima laso ahormu aphan le itum chongvaidunlonang. Non adihu a-election ka-campaign along ilitum penang an theklonglo, lamlo na, lam tame itum chinidunlo. Pen campaigner atum kevang, alangtum ilitum aphan nangpaklang a-issue prekjam prekjam itum theklonglo. Ejahak atum, ejahak campaigner atum kevang, lam nangkethan, iphan kopine nangpamatha meme ason ta do, nanglitum ta matha tahaiji. Nangli neli ta labangso alam abang matha-o. Kopisi nangmatha, latum nangthan ma pulo tangte, campaigner atum nangthan ma pulote alam abang lahenlo. Ilitum Karbi akhei ke Sixth Schedule ke kedotangkok le kopisi itum la-an ke kehang re nanglang. Sixth Schedule ke kedotangkoklo mati pu Sixth Schedule aphan nangkesorsa thektik thektik atum ta do ilitum a-campaigner atum. Ahoklo, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council lake Sixth Schedule pensi kekim kerang a-Autonomous Council lo. Tangte a-Sixth Schedule ottan chot jongsi itum akam klemkle pulo tangte, itum kopisi plangji, kopisi itum alam, kopisi itum labangso akam chotoi mepo. Chelong chainong, chainong itum duruilo. Setame hai kepabai thekji aphan itum labangso chainong aphan itum chotoi thekthe pulo tangte itum chainong donakji. Lason athaksi Sixth Schedule itum along dolo tema, labangso Sixth Schedule aphan jongsi itum akam en-e pangtangte pulo tangte Sixth Schedule itum aphan kopisi ale kedolang. Lasi don marli atum, Sixth Schedule itum aphan Karbi akhei aphan ke lake ale thepik lapen inglong aso atum aphan keraikom aron binonglo pu abang ke ilitum aphan emek epaprang ke non helang. Apotsi labangso emek epaprang abang aphan tame itum churuvek nang lapen kedamtang ko-an lone itum Sixth Schedule alam akarjulong ke ajir ding-olo. Sitame baduta Sixth Schedule ke lason, Sixth Schedule ajakong lason henlo, Sixth Schedule along ke inglong aso aphan keraikom lapuson pu itum aphan emek masi paprang pre. Sitame ove kimi atum kamatha thek, kethek pikpik a-Karbi ove kimi atum Sixth Schedule kopi ahormu ma pu ake-ongpi non adihu mate ilitum aphan emek paprang phunlo. Pulo tangte Sixth Schedule aphan itum keraikom nangji aphan mate labangso Sixth Schedule ansi kepangtang thekji aphan abang ke nangli neli, ilitum Karbi akhei do-an chita cherap chetudunde pulo tangte kosonsi ilitum pangtang unjilang. Si don marli atum, non adihu a-election ilitum along non nithom avelo, lasi nithom angbong ilitum mathalonang, ilitum akachongvai kopisi chongvai nangji ma ke, mo pen itum chethan ason thaksi, ilitum akhei, ilitum alongri, ilitum ahavar, ilitum ahapar, ilitum anim rokom, jutang jubat, lam ki aphan ardi nangkepithek, keraikomji pu nangchechaklung labangso asong lapen labangso abangphu aphan le itum chongvaidunlonang, lapen labangso asong aphan le itum pahailo pulo tang pahailonang. La jongsi Non dihu itum kachongvai jongsi kechokche do pulo tangte labang ke ilitum akai aphan sitame, mo aphi aphan sitame itum akesung thektik nangdokok athek. Apotsi non dihu election ke itum ahokpet abangphu aphan le itum vote pinang, ahokpet asong aphan le itum vote pinang, Karbi akhei aphan kachinghon thek asong aphan le itum vote pinang, Sixth Schedule kapangtangji asong aphan le itum vote pinang, Autonomous State kehang kapangtangji asong aphan le itum vote pinang, lapen elam eki jutang jubat aphan kapangtangji asong aphan le itum vote pinang. Ante pini alamthe mate pini itum kachethan lapu-an le ingtonkok lonang. Kadokave aphan sitame choro parpiklo, video kecheng pen kejut an nanglang pi apot.